On commence mes amis, vous savez qu'on arrive on rentre dans une période, on rentre dans une période, on commence par Parashat Shemot, c'est ce qu'on appelle Shovavim. Shemot, c'est le Rashi Tevot des Parashiot. Ad Parashat Mishpatim, Shesh Shana Muberet, Zad Trouma. Donc on arrive à une période très très spéciale. Cette période de Shovavim, c'est une période où on va devoir les taken et abrit kodesh. C'est mamash zman shel tikun abrit Shovavim. C'est les racheteurs des parashiot des mois. Shemot, Vaera. Alti et Shovav, exactement. On commence par Tikkun. Et on va commencer Be'ezrat Hashem par Tikkun Abrit, avec la Brit Mila Be'ezrat Hashem du petit-fils du Gardas, Brit Mila chez la Nechet chez la Gardas, Biyom Shlishi Be'ezrat Achat Tfila, Miyad Achat Tfila Be'ezrat Hashem. C'est une grande ma'ala, et donc c'est une période qui est propice à encore plus. C'est pas qu'il y a les autres moments, c'est que tu fais la fête. D'accord? C'est pas pendant le אתה יכול לעשות חגיגה כל השנה ויש זמן שאתה שומר על הברית. לא, זה לא הפשט. כל השנה צריך לשמור על הברית. ויש זמן מיוחד, il y a un moment précis qui est propice encore plus à Shmirat Abrit, plus que Shmirat Abrit, c'est Tikkun Abrit. Alors on expliquera, si Bezrat Hashem, comme l'année dernière, comme il y a 2 ans, comme il y a 3 ans, comme il y a 4 ans, Lama. Celui qui va aller déjà voir, c'est sur YouTube l'année dernière, il y a 2 ans, 3 ans, 4 ans. Aval, on va répéter, c'est pas grave. Isbarnu ma inyan shel tikkun abrit davka bazmanim haelu, baparashiot haelu. On a déjà expliqué, Isbarnu shanim shavru. Aval, נסביר עוד פעם. אבל עכשיו אני רוצה להתחיל בפלא יועץ. זנות. זנות. Eh oui. Znout milachon. Zona. Calme-toi. Il demande c'est quoi? C'est de mazon. Zan. Lama. כמו שהלחם זן את האדם, אז זה אותו דבר, הזונה זנה את התאוות של האדם. C'est אותו דבר, c'est pareil, c'est la même inyan. La même manière que le lechem, le pain, il nourrit l'homme, la prostituée, la zona, elle a rassasié les tavot de l'homme, les plaisirs de l'homme. C'est pour ça que tu comprends. עכשיו אתה מבין, רבי רונן. עכשיו אתה מבין. את הגמרא במסכת סוטה. La Gemara במסכת סוטה אומרת, elle dit là-bas, tout celui qui n'est pas makpid benetiat yadaim, d'accord? Donc tout celui qui n'est pas makpid à la lechem, et là-bas on parle c'est quoi la lechem, de faire netiat yadaim avant manger le pain. Il dit là-bas, כאילו בא אישה זונה. הגמרא אומרת, כל מי שאינו מקפיד על הלחם, לא לעשות נטיית ידיים, ופה נטיית ידיים, כאילו בא אישה זונה. כאילו בא אישה זונה, comme s'il allait avec une prostituée. ומי שלומד את הגמרא שם, לא מבין. Il comprend pas. Il dit c'est exagéré. Parce que tu ne fais pas netiat yadayim avant de manger du pain. Messieurs, parce que tu ne fais pas netiat yadayim avant de manger du pain, c'est comme si tu étais parti avec une prostituée. בגלל שנתן ידים לפני הלחם, כאילו אדם הולך עם אישה זונה, כאילו הלכת עם אישה זונה. לא מבינים. אתה אומר, זה מוגזם. הדתיים, זה מוגזם. אתם כל הזמן מגזימים. Tout le temps, les religieux, ils exagèrent. Tu comprends? Comment tu comprends ça? Et lama, עכשיו אתה מבין. Lama, pourquoi on te dit tout celui qui n'est pas makpid et tiadaim avant de manger du pain comme s'il avait une ishazona, Aïnyan, ou l'oraka maaseh. C'est pas avec le maaseh, c'est pas l'acte que tu fais, simplement qui est important. C'est le moteur. Ma shevi lecha לעשות את המעשה הזה. זה הבעיה. כי המעשה סוף מעשה במחשבה תחילה. הבעיה היא לא במעשה, היא במחשבה. Il est dans le moteur. Le premier n'est pas le maaseh en lui-même, le maaseh bada, il est pas bon. אבל הבעיה האמיתית, זה לא המעשה. זה מאיפה זה בא. אז אם אתה מסתכל, si tu regardes maintenant la raison, si tu regardes la raison, c'est quoi la raison? אם אתה מסתכל על הסיבה, מה הסיבה שהאדם
לא מקפיד על נטייה לפני שאוכל לחם. מה הסיבה שהאדם הולך עם אישה זונה? Quelle est la raison véritable? Pourquoi un homme ne fait pas attention de ne pas faire les tiats avant de manger du pain et pareil de aller avec une femme אישה זונה? זה אותו דבר. כי אדם לא יכול, c'est ce qu'on a dit hier, אדם לא יכול להתאפק. l'homme il ne peut pas se retenir. זאת אומרת, הלחם הוא פה. Le pain il est là. Tu vas te nourrir du pain. אתה תאכל את הלחם. אבל לפני, תעשה עם שאתה כמו שצריך. אדם לא יכול להתאפק, יש לו תאווה. Il est là, il a une tava, il ne peut pas se retenir, il mange le pain. אותו דבר אצל אישה זונה. אישה, une femme, c'est pas assourd. Une femme, c'est pas assourd. Une femme, c'est pas assourd. אישה זה אסור. האם אישה אסורה? אישה לא אסורה. אבל אשתך מותרת. נשים אחרות אסורות. אתה מבין? האדם יכול להתאפק. יש לו תאווה, לא יכול להתאפק. הוא peut pas attendre. אז מה הוא הולך? הולך עם אישה זונה. זאת אומרת שהסיבה, le fond, le mal, הרע, זה אותו מקור. הוא אותו מקור. C'est quoi? Il ne peut pas להתאפק. יש לו תאווה, il est obligé de s'empresser de faire. C'est pour ça que la Gemara, elle vient, elle te dit, en vérité, et c'est un moussar ascal pour la vie. Parce que les familles, on fait des choses, les familles בחיים, אנחנו לא עושים מעשים, d'accord? אבל הרבה פעמים אנחנו עוברים חלשום העבירה, עושים עבירה, אבל תדע לך, שהמקור של הרע הוא אותו מקור. La racine du mal, c'est la même. Aux yeux d'Akadosh Baruch Hu, la racine du mal, c'est la même. Que tu aies mangé sans faire les tilat, ou tu es parti avec une chazina dans le fond, ton problème, il est tout d'abord, c'est le même. אתה לא יכול להתאפק, tu peux pas te retenir. והתאווה, c'est quoi התאווה? ce qu'elle dit la Gemara là-bas, כאילו, bon, t'es pas parti avec une isha zona, tu t'en souviens de ça, t'as mangé du pain. Aval, le mekor ha'avera, la siba de la avera, zota siba. Alors là, mes amis, c'est que zona, la shon, mazon, zan, qui c'est auto d'avar. C'est auto d'avar, c'est une viande de tava. Alors il dit comme ça le rab. Tishmatov. Ok? Maman? D'accord? אומר הרב, ישראל קדושים הם וגדורים באריות. מה שמבדיל ישראל מכל אומות העולם, ce qui doit nous différencier de tous les autres peuples. ישראל קדושים. La Torah dit קדושים תהיו כי קדוש אני השם. מה זה להיות קדוש? זה להיות... C'est quoi être kadosh? Quoi être kadosh dans la Torah? בצרפתית קדוש c'est sainteté, on a traduit. אבל זה לא נכון. Yafé, Mouvdal, distingué, différent, Yot Mouvdal. Yehudi, אתה יכול לראות יהודי בין אלפי גויים. אתה מכיר אותו. הוא יהודי. הוא יהודי. Un juif, et le peuple juif, l'âme Israël, se distingue par la Gdusha. C'est quoi sa Gdusha? במה הוא נבדל מאומות העולם? Qui est Mougdar Be'arayot. Il n'est pas dans la... Il ne doit pas être dans la... Arayot, c'est tous les actes sexuels interdits. Il ne doit pas être dans la débauche. Le Ham Israël ne doit pas être dans la débauche. Il doit se protéger. Ham Israël, c'est ça la Gdusha du Ham Israël. Et d'ailleurs, c'est vers Bamidbar, chez Akadosh Baruch Hu, il va compter. סופר את כל עם ישראל, לפי משפחתם. נכון? מה כתוב בתורה? משפחת הראובני, משפחת השמואלי, משפחת הדני, משפחת, אומר המדרש. פה התורה שינתה את הלשון. משפחת דן, משפחת שמואל, משפחת נפתלי, משפחת אשר. זה quoi? הראובני. נכון? הדני. אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא הוסיף את שמו שם של השבטים. ה' בהתחלה וי' בסוף. י' כ'. למה? כי השם י' כ' של הקדוש ברוך הוא מורה על קדושת ישראל. שהם גדורים מהעריות. הקדוש ברוך הוא, il מצרף את שמו, il associe son nom lorsque la personne, lorsque עם ישראל se protège, chas v'shalom, des actes sexuels interdit. Et c'est pour ça que Kadosh Baruch Hu shitev et shemo ha-reuveni, ha-dani, yud-ke, shem shel gdusha, shel yud-ke vav, ba shemot shel hashvatim. Léaïd, pour venir et témoigner, que chez Mitzrayim, là, ils sont protégés de ne pas aller avec des mitzriot.
Lo alchou im betzriot. Akadosh Baruch Hu, il a montré la Kedusha du Am Israël. Et c'est pour ça que lorsque on dit Shem Hashem, c'est Yud Ke Vav Ke, d'accord, Yud Ke Vav Ke. כשאדם נכנס בחופה, תחת החופה. לפני החופה יש קידושין. Avant la choupa, qu'est-ce qu'on fait? On fait les kiddushin. Un homme il se marie avec sa femme. C'est quoi les kiddushin? C'est quoi les kiddushin? C'est quoi les kiddushin? C'est le mariage entre Ish veisha. Ish veisha. D'accord? De Ish veisha. C'est le kiddushin. Ish veisha. יש לך באיש את היוד, ובאישה את ההא, זה יוד כיף של השם השם. בקידושים, אז הזיווג מייצר את שם השם יוד כ. אז מתי משלימים את הוו כ של שם השם? אומר הגאון מווילנה, כשכותבים לכתובה. כשכותבים את הכתובה וקוראים את הכתובה, כתובה, מה זה כתובה? כתוב וו ה'. כתובה, כתוב וו ה'. אז כשאנחנו אומרים, ואנחנו כותבים את הכתובה, משלימים את שם השם של י"ק עם ו"ק. זה pour ça qu'הקדוש ברוך הוא il réside ממש, ואז הקדוש ברוך הוא שוכן בתוך הרעים האהובים, החתן והכלה, בזמן החופה ולכל החיים בעזרת השם. וזה המטרה שלנו. המטרה שלנו, le but de chacun de nous, c'est de faire résider הקדוש ברוך הוא dans nos maisons. c'est de שהקדוש ברוך הוא il soit שוכן בתוך הבית של כל אחד ואחד. מה זה הקדוש ברוך הוא? י"ק ו"ק. ומתי הקדוש ברוך הוא שוכן בתוך בית של ישראל? Quand est-ce qu'הקדוש ברוך הוא il réside parmi les maisons d'Israël? כשיש קדושה בבית. יש לך אישה? ברוך השם. מותר. On n'est pas כמו הנוצרים, שאסור להתחתן. אם אתה רוצה להיות איש של רוח, אסור לך להתחתן. Si tu veux être quelqu'un de spirituel, tu n'as pas le droit de te marier avec une femme. Il faut que tu sois dans un monastère, te flageoler, te faire du mal. נכון? אבל בעם ישראל זה לא נכון. קדש עצמך ומותר לך. קדש עצמך דווקא ומותר לך. אבל הכל בקדושה, הכל בטהרה. זה מתחיל במחשבה, ça commence avec la pensée, avec le dibour, et le מעשה, בשעת מעשה. Alors il dit le Rav ici, Israël Kedoshim Megdurim Barayot. La Kedusha du Am Israël, la singularité du peuple juif, elle réside dans le fait qu'on se protège de toutes les relations sexuelles interdites. אבל יש ערים גדולות, ויש בעולם ערים גדולות. Il y a Amsterdam, il y a Paris. אתה יודע מה היה אומר צרפת אותיות פריצות. Comment il s'appelle? Le père de Djoumoussa. הרב ישראל סלנטר. היה אומר, הרב ישראל סלנטר, הוא היה הראשון שהיה מקרב את הרבים. הוא היה נוסע בלונדון, בפריז, בכל מקום. אז כבר. il disait quelque chose, הוא היה אומר על פריס, אתה לא שמעת, נכון? הרב ישראל סלנטר, אתה מכיר אותו? שמעת עליו? הוא היה אומר שפריס, c'est la capitale de l'Irat Shamayim. Il disait que c'est la bira chez l'Irat Shamayim. Paris, bira chez l'Irat Shamayim. ככה הוא היה אומר. למה? הוא היה אומר, כי מי שנוסע לפריס, שם את היראת שמיים שלו שם, וזהו, והולך. משאיר את היראת שמיים. משאיר את היראת שמיים שלו שם, והולך. Il dit parce que celui qui va à Paris, il laisse היראת שמיים là-bas, ça craint du ciel là-bas, et il fait ce qu'il veut après. שמעת? Paris. Parle de Paris dans le monde. C'est les femmes, c'est la luxure, c'est les folies bergères, c'est les Crazy Horse, c'est le machin, c'est le... Eh, on a compris. Arrête, ça tu fais pas là. La sainte touche. D'accord? Alors il dit le Rav, Yesh Harim Dolot, Baolan, New York, Dubaï, Las Vegas, Phoenix, ou Biprat Baré, donc. Et il dit, dans les villes du monde, des non-juifs, Deagoim lo kabde aznut. הרי ידוע, דבר ידוע, que les goïms לא מקפידים על זנות. להפך. אם אתה נוסע, רבי יוסי, אם אתה נוסע לשוויץ, tu vas en Suisse, là-bas, la prostitution, elle est autorisée. Elle est légale. אתה הולך לשוויץ, הזונות יש להם כרטיס עובד, יש להם... חוקי, זה חוקי, c'est חוקי, אין בעיה. Les amis, les premières choses qu'ils faisaient quand ils allaient dans les pays, comment ça s'appelle ça là, à la conquête de l'Ouest, en Amérique, il y avait le saloon
et les maisons closes. C'est normal. Ce qu'on a dit derrière l'Afrique, c'est dit Ben Gurion. Quand on aura nos prostituées, on sera comme tous les pays du monde. Ça fait partie de... C'est philosophie chez la goïm. C'est חלק מהם. זה המערכת של היחסים. צריך זונות. זה תרבות יוון, תרבות דרומית, תרבות של צרפת, תרבות... כל התרבות... J'ai entendu que la phrase qu'il a dit, c'est pas ça. Bon, mais c'est cela. וברד ברדום, דאגויים לוקמדי הזנות, ויש קובה של זונות, שמכניסו יצרה באדם כארצו של החנאי. Et dans chaque ville, ils ont une maison close. C'est comme ça, c'est comme ça. C'est partie de la culture. ואין בעוון נמצאים יהודים רווקים, בחורים וגם זקנים. Et malheureusement, quand il y a des juifs chez Nossim les Sham, לא רוצה לדבר מה שקורה בדובאי, pas ce qui se passe à Dubaï, Sodome et Gomorre, כל ישראל, je le dis oui, mais il faut le dire. Et on va là-bas, et c'est la fête au village, afilou ceux qui vont en Ukraine pour aller faire là-bas le pèlerinage. כמה נסעו לאוקראינה שם כאילו לעשות אצל הרבי, ועשו גם את הרבנית גם, כמה רבניות היו שם. לא צוחק, אבל הוא אומר לך, דיברתי עם בן אדם ככה, הוא אומר לך, אבל הרבי, כמו הנוצרים חס ושלום, הרבי נמצא פה, לא, הוא מלבין אותי, זה הכל לבן עכשיו, אני בא להתפלל, je vais prier dans son kever, ואני לבן, après לבן הארמי, après je suis blanc, צדיקים, fais attention, pèlerinage de quoi tu fais? Et Budapest, tu veux d'autres adresses? Je te donne des adresses si tu veux. Tu veux? Il y a Vienne aussi, il y a le... יכול לתת לך את הכתובות המתאימות. Et voilà, qu'est-ce qui se passe? Des petits jeunes, 18 ans, ils tombent dans ça. Et quand tu tombes dans le znout, Omer Rabbi Nachman, Mi shenofel beznout, קשה מאוד לעלות מזה. C'est très dur de se relever. בדק on peut se relever, בדק il y a la tchouva, בדק יש תשובה, אבל קשה מאוד לצאת מזה. C'est comme des sables mouvants. קשה מאוד לצאת מהעבירה הזאת. Alors là-bas, il y a des petits jeunes, il y a des célibataires, et le plus grave, il y a des petits vieux. Francis, par les Ékénim. Et le plus grave, mes amis, il y a des hommes mariés qui vont s'amuser là-bas. Des hommes mariés. Et ils se permettent. Hein? Allô? Des hommes mariés. ואף שנשותיהם עמהם מים גנובים ימתקו להם. אפילו עם נשותיהם. Ils ont les femmes, ils sont mariés. ils vont en vacances, אבל ta femme, יש לך אישה יפה, נותנת לך, והיא בשבילך, והכל טוב ויפה, אבל יש כלל בתורה. מים מתוקים, מים גנובים, ימתקו. זאת אומרת, c'est quoi? Des eaux volées, elles ont meilleur goût. Ça s'appelle, בצרפתית, c'est le goût de l'interdit. C'est le טעם האיסור. יש טעם לאיסור. איך היה אומר אחשוורוש הצדיק? איך היה אומרת הגמרא? אחשוורוש היה טועם, הוא היה אומר שכל אישה יש לה טעם של אמריקה, tu prends une américaine, la טעם של קטשופ, tu prends la France, la טעם d'une grenouille, tu prends le machin, elle a une טעם de machin, אבל הכל דמיון, tout est l'imagination, זה היצר הרע, כוח היצר הרע זה כבר דמיון, זה הוליווד. או זה שאתה חושב ככה שהיא, וואי, אחד מהטובות שבעולם, איזה טעם יש לה, איזה... כלום, אותו דבר. Si je te bande les yeux et je te mets un caniche, tu diras la même chose, là c'est merveilleux. אותו דבר. C'est אותו דבר. Mais je suis sérieux les amis. Allô? C'est les îles ça, c'est les îles. Allô? Akadosh Baruch Hu Natan Ba'adam Koach Atzum, messieurs. Akadosh Baruch Hu il a mis dans l'homme un Koach Atzum. Rabbi David. Akadosh Baruch Hu il a mis dans l'homme un Koach Atzum. יש לו כוח עצום, זה כוח הדמיון. האדם עם הדמיונות שלו יכול להיות אפילו זידן tu peux être avec הדמיונות. אבל סוף כל סוף תוריד את הטעם האיסור, זה אותו טעם, זה אותו דבר. אין הבדל, הפוך. C'est l'inverse complètement. Dafka, kshata oev, quand tu aimes ta femme, kshata noten, kshata chai, chayut amitiim,
עם האישה, לזה יש טעם. לזה דווקא יש טעם. Alors écoutez bien. De mon coaching, parce que là je compte la patate. Juste une chose, Yesh Masechet, Yesh Gemara, messieurs, Yesh Gemara B'Masechet Sanhedrin. Et cette Gemara, Yesh Gemara B'Masechet Sanhedrin, cette Gemara, elle m'a répondu à une question. Voilà, la Gemara dit dans Masechet Megillah, que Achashverosh, il était toi un kol miné ta'amim avec les femmes qu'il allait. C'est-à-dire que c'est une américaine, une machin, un bidule chouette, il avait le tam. Et באמת שאלתי את עצמי, האם באמת יש טעם לזה? יש טעם לעבירה? אז יש גמרא בסט סנהדרין, les amis, אומרת הגמרא בסט סנהדרין, écoutez bien, תשמע טוב, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ואפילו בדברים האלו, même אפילו dans ces choses-là, הגמרא dit שיש טעם, אבל משחרב בית המקדש, נשאר רק טעם של איסור, ולא טעם של מותרות. Comme ça, il dit la Gemara. Afilou dans le moutar, yesh ta'am. Afilou dans le issour, yesh ta'am. Avant la Gemara dit, Mishechara bet amigdash, à partir du moment où le Beth a été détruit, alors, en la moutar chez la moutarot. כשאתה הולך לדבר מותר, אין טעם. אבל בדבר איסור נשאר. Donc, yesh ta'am dans la avera. Mais où vient ce ta'am? Maïm genavim, imtoku. C'est plus agréable au palais, c'est plus agréable une chose qui a été volée, une chose qui est interdite, qu'une chose qui est permise. Et il dit Rav Dessler Lama, qui a Kadosh Boussam Ba'adam, il a mis dans l'homme une mida qui s'appelle Sakranout. Le mida ta Sakranout, c'est une mida mais autre Chasagat c'est la Adam. Ça tu le vois où? Tu vas à Sharim là-bas, à Géoula, Yerushalayim, et tu le vois. Les religieux ils ont un truc comme ça, c'est fou. Le corps à Sakranout il est encore plus aiguisé chez eux. Ah ouais? Il y a une pierre qui tombe, ils sont 80 devant, en train de regarder la pierre qui tombe. Mais pourquoi tu sais pas? Voilà, c'est comme ça. Ils sont dire, c'est pas. C'est dès qu'il y a un truc, ils sont là en train de courir pour les regarder. Non, même pas. Parce qu'ils sont Non, je pense pas. Je pense autre chose. Que la Gemara, elle aiguise ce koach là de Sakranout d'aller chercher. Regarde comme la Gemara, comment elle cherche. On cherche dans la Gemara, on cherche. Donc, en tout cas, mes amis, on continue demain, Be'ezrat Hashem. Et tenez-vous au carreau. Tenez-vous au carreau.